Jadi curito awak siang kini, ya kan? Ado ndak ibu-ibu, para jamaah, anak sakolah di Raudatul Jannah ko disangko indak ka dapek karajo? Ha, iya kan? Ini yang harus dihilangkan tu. Banyak imek urang kalau sakolah indak di negeri, kemudian indak kito sasuaikan pendidikan jo kamajuan kini, anak kito ndak ka dapek karajo. Ado di Bandung urang Sunda, Pak, anak lapeh SD. Tapi suaronyo rancak, diambiak dek urang rumah tahfiz. Kiro utaknyo tarang pulo. Umua 19 kini baru, dipacayonyo dek pamarintah Qatar jadi imam besar di musajik. Bara gajinyo, akok pitih namonyo nan ka ditanyo, Pak. Gajinyo diagiah dek pamarintah tu 2 miliar sabulan. Jadi, kalau awak maarah ka agamo, nan ka mangaji awak Allah. Iya kan? Nah. Ibu-ibu dan bapak-bapak, jadi motivasilah anak-anak cucu kita untuk masuk Raudatul Jannah. Kenapa, bapak-bapak dan ibu-ibu yang terhormat? Saya dulu sekolah di pesantren swasta. Iya kan? Dari segi ijazah, ijazahnyo swasta. Tahun 73 alun bisa ujian persamaan MAN. Tatap ijazah ambo tu swasta. Swasta. Tapi karajo dapek ambo di PT Semen. Sahinggo ambo pai wirid-wirid ko ka musajik, garin-garin kan banyak anak IAIN. "Pak, kami lah dapek ijazah IAIN. Masuakan kami karajo di Indaruang tu ciek, Pak." Ha, itu keceknyo ka ambo. Kato ambo, Indaruang PT Semen indak manarimo sarjana IAIN. "Apak baa ko bisa masuak?" Ha, ambo curitolah, baa caro ambo masuak. Iya kan? Akhirnyo ijazah sekolah agamo ambo tu paguno. Ambo masuak malamar jadi harian lapeh, tukang jujuang semen. Tahu ndak ibu baa kaadaan karajo ambo tu? Ka Bukiktinggi mambali sanjai, ka Padang Panjang mambali lobak, ka pai lai bantuak pagawai, tibo di gudang mamuek garobak. Maangkek semen 380 karuang salamo 8 jam. Sudah karajo tu, Pak, kalau nyo imbau dek urang dari sinan, nah, ndak bisa lihia se mengong tu, harus diputa jo badan tu, sakik, Pak. Iya kan? Tapi ambo saba se. Itulah ayat nan ambo bacokan tadi, "Walladzina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim." Sabar mencari ridha Allah. Bab itu, gaji ambo bisa mambayia uang sakolah adiak ambo di STM. Utaknyo pintar. Sahinggo sampai pensiun 2 tahun nan lalu, nyo sampai jo jadi kapalo dinas. Kalau matematik adiak ambo tu, Pak Guru, ya kan? Sudah guru mambuek soal, anyo lah sudah lo jawab. Ah, bukunyo tu acuan untuak mamareso nan lain. Kalau ndak sasuai jo jawabannyo, urang tu salah. Salah. Ah, itu ibu-ibu apo? Ah, dapek dek ambo pitih, ah, batahan se ambo manjujuang semen. Para jamaah yang terhormat, 5 tahun ambo tukang jujuang semen, pabrik Indah. Karambia mangko dapek tuah kutiko di batangnyo atau lah jadi randang? Jadi randang. Pabilo karambia dapek tuah? Jadi randang. Lah jadi randang. Kutiko di batangnyo karambia ko alun batuah lai doh, Bu. Samo sajo pinang. Iya kan? Karambia di ateh batang, ka diambiaknyo di urang, lai nyo turunan jo tali. Indak, ikolah musibah pertama di karambia. Iya kan? Ya. Batang dipanjek, dahan dikaduduaki, dipiuah tampuak ka kida, digeleang badan ka suok, balambin badan ka bawah. Kok tibo di tanah kareh, takulibak kulik nan taba, tibo di luluak gaca, tabanam badan ka bawah. Lai dikaluaan urang dari luluak gaca tu? Kadang lai. Lai. Tapi tibo di lua, nyo antak jo basi runciang, sulo namonyo. Tingga tampuruang se lai. Lah kadinginan karambia ko. Tapi lai maaduahnyo? Ndak. Ndak, nyo aniang tu. Nyo bao dek urang ka ateh rumah, kato karambia kok lai ka disimpan dalam mari, tapi ndak dapek sarempang padi batuang dibalah ka paraku, ndak dapek bakandak ati, kandak Allah nan balaku. Nyo lakak dek urang jo mato ladiang. Kapiang duo badan. Lai maduahnyo? Ndak. Ndak. Lah kapiang duo tu badannyo, alah salasai pandaritaan? Alun. Alun lai, lah tasanda di balakang dapua, kukuran sudah bakikia. Kok kukuran biaso ndak baa doh, jo motor listrik nyo jalanan. Sabalun tatampuruang ndak nyo antian. Alah salasai pandaritaannyo? Alun. Alun. Lai maduahnyo? Ndak. Eh, ndak. Nyo rameh dek urang jo aia angek. Sampai jadi santan. Lah santan tu lah manggalagak, sagalagak beko, nyo masuak lado dek urang. Barang ka anguih badan. Nyo saiang kunik, nyo giliang sipadeh jo lengku, nyo masuak alo asam kandih, nyo agiah pulo daun bawang, daun kunik, sagalo macam. Tapi nyo saba. Baikolah mulai manggalagak, lah harumnyo. A nyo masak urang tu, kalio. Baa mangko banamo kalio? Dek sato karambia. Iya kan? Ya. Kalau indak, asam padeh namonyo. Jadi, karambia ko batuah lah mangalami barmacam-macam cobaan. Jadi, ambo yakin apak-apak nan batugas siko pasti ado cobaan. Maka dengan cobaan inilah tingkat kita akan naik. Dengan ujian itulah kita akan naik kelas. Maka dalam hidup, apa saja usaha, kita harus mengamalkan ayat Allah, "Walladzina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim." Sudah tu lai, "Wa aqamus shalah," mendirikan salat. Ado lo sabagian wali murid, Bu, anaknyo lah tadanga urang azan, "Eh, pai ka surau lai. Itu urang lah azan, nah. Sudahlah ibu se nan tak sumbayang." Ai, ko ndak bawibawa parentah ciko. Anak disuruah pai salat bajamaah, awak ndak. Iya kan? Nah, ini ibu-ibu yang terhormat. Karena salat itu komunikasi dengan Allah untuk kita berkeluh kesah. Iya kan? Nah, ini. Berkeluh kesah ndak bisa dengan makhluk, Bu. Urang kan banyak mancari teman curhat. Labiah-labiah kalau curhat tu laki-laki jo padusi, curtot jadinyo. Nah, ni bapak-bapak. Iya kan? Abih ko nyo tangkok di Satpol PP. Ka babini ciek lai, indak apak kecekan ka ibuk doh. "Pak sumbayang?" "Ah, tu salat apak, khawatir ambo ndak ditarimo Allah." Jadi, kalau ka babini ciek lai, kecekan se ka ibuk. Jan candok-candok, nyo ndak takicuah doh. Ko kan di muko Pak KUA, Pak. Ai, ko banyak urang babini nan kaduo tu kawin lari. Ah, namonyo ciek lai kawin siri. Sadang kawin duduak sajo taruih tarang lai ado jo carai, apo lai kawin lari. Ibu-ibu, kalau ado urang banyak pitih, pejabat, urang kayo, ingin ka mampabini ibu, caliak-caliak nah. Ambo lah banyak mancaliak, karano ambo manyalasaian kasus urang laki bini ko di kantua dulu. Iya kan? Nyo babaliak ka bini tuonyo baliak kutiko paraturan lah ka ditagakan. Sabab inyo takuik pansiun mudo, gaji bini manarimo lai. Ah, bini lah tatambah ciek lai. Awak pansiun mudo, gaji duo partigo untuak bini lamo. Ah, tu itu sajo. Akhirnyo, Pak, hanyo tingga nan baru ko. Ah, nan baru ko lah bitu lo jalan. Kan? Ah, ini. Jadi, ibu ko ka diambiak istri kaduonyo, ya kan? Pikia-pikia bana lah. Lai tadanga dek ibu tu? Lai. Ah, iyo itu. Banyak. Jadi, harus dikecekan. Sifat jujur itulah buah dari salat. Jadi, urang kalau ndak jujur, itu salatnyo ndak diterimo Allah tu. Nah, banyak yang terjadi seperti itu. Nah, lah buah. Duo. Nan katigo, "Wa anfaqu mimma razaqnahum sirra." Di antaro baliau bapidato, ya kan, mengurai keberadaan Raudatul Jannah, sajak dari baliau nan lah almarhum Baliau sedih nampak di ambo. Karano aia matonyo kalua. Iyo. Iyo. Lai nampak di ibu? Nampak. Nan ma nan lalok, liau ngecek tadi, ndak tahu baso baliau nangih. Ado nan lalok? Ndak. Alabiah-labiah ambo mangaji ko. Kaki ambo alun sehat, ambo baujan-ujan jam 4 dari 5 manih tadi. Tu awak lalok mandanga, tu ndak bataratik awak. Iyo kan? Ini bapak-bapak. Iyo kan? Jan lalok ndak? Ha. A nan ambo simak dari kecek baliau tadi, iyo kan? Perguruan tinggi mungkin sasaran nanti yang dicari Raudatul Jannah. Ingin ndak ibu-ibu, bapak-bapak ado perguruan tinggi Raudatul Jannah? Ingin. Ingin. Takbir. Dan ndak ado kopi, ndak ado kue ka dibawo untuak urang gotong royong mangarajoan yayasan tu, Pak Ustaz. Datang se awak singgah sabanta ka sinan galak. Galak se ka pangurus tu. Ah, itulah sadakah. Tapi kalau jalan kotak infak, ah, jan galak se, ndak isinyo. Lalu kotak infak di muko awak tu, awak galak se, ndak isinyo. Ah, isi barasadonyo. Ya kan? Ah, nampaknyo sinan tadi ado kotak infak, lai baisi. Lai. Nan ma nan galak se ka sinan tadi, indak. Ha, isi. Ini bapak-bapak. Ha, itu. Apo lai kalau nan diinfakkan tanah untuak yayasan. Namonyo wakaf. Baa mangko harus wakaf, Ustaz? Wakaf ko surek manyurek. Urang kini nan tak tadidik jo agamo, Pak, di Padang dipamudah di Pak Wali kini maurus sertifikat musajik. Karano tanah dek maha, nyo tanyo ka pangurus musajik dek anak cucunyo, "Iko tanah anggaik ambo?" "Iyo." "Tapi kan lah bawakafan dulu, nak, ma sureknyo?" Ah, urang dahulu ma surek manyurek wakaf ko. Iyo kan, nyo bak kuku jo dagiang mah. Sadang di kampuang ambo di Baso tu, Pak, ado urang kayo dek tanah, lalu urang bansaik antah dari ma asalnyo. "Kamang, pai ka balai antah inyiak." "Ah, kamari antah." "Manga inyiak?" "Ang gauik pungguang lai lah." Sudah nyo gauik pungguang, nyo agiah tanah saparumahan. Sawah sapiriang. Ah, tu kamanakannyo tu nan padusi je. Ah, nikahi lah dang. Ah, ma ado pakai surek-surek tu. Jadi kini harus, Pak. Pak, ndak bisa diajak kompromi masalah akidah. Ya kan? Alergi urang, hanyo buek lah Islam, Islam macam-macam. Nusantara, Islam liberal, Islam sekuler, Syiah, sagalo macam. Itulah banyak duduak di DPR pusat. Urang model itu. Di Pakumbuah lai ndak ado, Pak. Kalau ado, kalua se. Ah, ini bapak-bapak. Iko karajo manantang Allah. Kalau manantang Allah, caliaklah lamo-lamo, ndak ka salamaik, Pak. Ha, walaupun alun disahkan sampai kini, ya kan, ditangguhkan kecek Pak Presiden, ado lo undang-undang paraturan Yahudi nan ka diterapkan di Indonesia. Sadang urang Amerika se lah alergi. Urang Amerika banyak mancari bini urang awak nan TKI kini, Bu. Hanyo masuak Islam lai. Bab itu, Pak, bini kami, kalau kami paso bahubuangan badan, nyo ndak amuah, ah, tu kami dituduah mamparkosa. Tahukum kami. Ndak salasai itu doh. Ah, tu mangko kami masuak Islam. Ha, itu nan ka diterapkan di Indonesia dengan undang-undang KUHP baru tu. Bataranak ayam di Pakumbuah ko. Ah, masuak ka ayam batino urang lain, tadando lo, Pak, 10 juta. Satau ambo, Pak KUA lah manikahan ayam. Alun lai kan? Ha. Ayam ko kawin sajo. Lah biaso iduiknyo model itu, nyo ndak malu doh babaju se ndaknyo. Ah, kini di ambo caliak di media sosial, nyo agiah pempes ayam tu urang. Supayo jan masuak ka kandang ayam batino lain. Iko undang-undang urang gilo ko. Jadi, apak-apak nan diangkek di masyarakat, di DPR, ya kan, perjuangkan ini kalau kita beragama Islam. Ha, ini bapak-bapak. Kalau ambo manyampai lewat dakwah, biasonyo, Pak. Sabab itu lo gawai ambo. Ha, didanga dek urang lah. Kok nyo tanyo lo ambo di akhirat, Ristawardi, sagalo nan danga, nan ganjia-ganjia di dunia ko, lai ang sampai baliak ka urang nan bisa berjuang untuak itu, lai kecek. Ndak ado perubahan, nan ndak nyo dangan, Pak, tu ka banyak lai. Itu je lah. Jadi, banyak yang harus kita benahi. Iya kan? Ah, makonyo jan ibu-ibu berkecil hati, jan didangaan kecek urang lain. Kalau masuak sekolah Islam, itu marakik bom, itu jadi ketua teroris, jan picayo jo itu. Itu isu-isu orang kebencian kepada, ambo 7 tahun di pesantren, ndak ado bapak-bapak diajaan marakik bom. Ado nan kanai, a namonyo, fitnah. Nah, jadi, dirasiokanlah acara ko jan diketahui dek publik. Kiro ado induak-induak mandanga di balakang pintu. Induak-induak ko kalau ado curito kan ndak tahan muncuangnyo, ndak manyampaikan ka nan lain. Hanyo sampaian tahu jo urang. Malu Zulekha ko. Dipangan urang ko dah, lah kambang curito tu malu ambo. Ah, jan dibaleh nan buruak jo nan buruak. Ko pitih, buek samba lamak-lamak, undang ibu-ibu tu pulang makan. Di ibu-ibu, kalau nyo fitnah di ibu-ibu lain, jan dibalehan. Undang nyo makan buek samba lamak-lamak. Iya kan? Nah. Buek pongek, pongek lapuak situjuah. Cubadak-nyo nan lunak kadang-kadang tu. Iya kan? Ambo ngaji ka sinan, itu diagiah urang makan. Iya kan? Mangaji ka Alahan Panjang nyo agiah bawang. Ah, ka Koto Gadang tu ngaji, apolah nyo agiah tu. Iya kan? Lah. Sadang makan urang tadi, kiro padeh. Padeh nyo agiah lado kutu ruponyo. Mamintaknyo, "Bu, lai ado buah-buahan, Bu?" "Lai." Ah, nyo agiah buah-buahan tu Zulekha ko, nyo agiah pisau ciek. Sadang mangubak buah-buahan tu, Yusuf disuruah kalua. Yusuf tu kan ganteng, Bu. Ba gantengnyo, ah, danga di ibu curito Al-Quran. Falamma ra'ainahu, tatkala mata mereka melihat akan Yusuf, akbarnahu, gadang angok ibu-ibu tu sadonyo. Ndak turun ka bawah. Tatahan. Ah, mangecek je nyo lai. Akibatnyo, wa qatta'na aidiyahunna. Memotong mereka akan tangan mereka. Ndak tasaik doh, Pak Gua, putuih bana. Wa qatta'na, jatuah jari ko sarueh ka bawah, ndak taraso sakik dek nyo, bara gagah Yusuf tu. Ma hadza basyaran, iyo manusia sagagah ko ko, illa malakun karim, ko malaikat ko mah. Bara gagah Yusuf tu, Bu. Iya kan? Ndak taraso jarinyo putuih. Kasadonyo tu ndak surang urang tu. Iya kan? Ah, jadi, qatta'na. Alah jadi bahaso Minang sagini tu. Sarawa qatta'. Sarawa sakarek. Ah, cuma di urang awak nyo tuka jo o, kotok. Nyo qaf bana, qaf, ta, ain. Sarawa qatta'. Qaf, ta, ha? Jadi, bahaso Minang ko, Pak Wakil Anggota DPR, banyak barasal dari bahaso Arab. Ado nan lah jadi bahaso Bukittinggi, bahaso Arab ko. Ado. Urang Arab kalau lamo nyo baselo, ndak jalan darah ka bawah, kan taba kaki ko rasonyo tu, ah. Ah, kecek, kafir dam, kafir dam, tatutuik darah ka bawah. Hanyo jadi se bahaso Bukittinggi, urang Bukittinggi. Baa ko tengkak nyiak, kaki den kapia radan. Dari bahaso Arab tu, Pak. Bahaso Minang asli. Kafir dam kecek urang Arab, kapia radan kecek urang. Kapia tu aratinyo tatutuik. Jadi urang kapia, urang nan tatutuik pintu atinyo manarimo wahyu Allah. Nah, ha, kecek Zulekha, Bu. Ibu alun sampai 5 menit maliek anak angkek ambo, putuih jari ibu, ibu ndak tahu. Ambo 10 tahun bagaul jo inyo. Cinto ambo ndak sabalah tangan doh, nyo baleh. Ambo sakadar kanai ati, ndak ado kami basalingkuh. Baa mangko ibu mampagunjiangan ambo bakalabiahan di lua? Akhirnyo urang ko mintak maaf. Jadi, Bapak pengurus, Bapak Ibu guru, Bapak guru, semuanya, semuanya yang mempunyai kompetensi memajukan perguruan ini, mudah-mudahan disehatkan oleh Allah lahir. Tu ambo minta antaan oto ka Padang dari pangurus. A pantunnyo, dima jalan ka Guguak, dakek simpang Padang Rua, Sungai Tanang, aianyo janiah, tampak nan dari Bukik Tinggi. Dima cako pintu ambo ka masuak, sinan lo ambo ka kalua. Tolong lapeh ambo jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Lai dilapeh ambo tu, ah? Lai dimaafkan ambo? Kalau ado karambia, ado katapang. Kalau ado lo ambo dipanggia, insya Allah ambo datang. Walaupun manggantian guru nan tak datang. Allah wabarakatuh.